n'abantu baitu Esise ward etubwata okogania kugotaka kumanya ng'a omo MCA oito ngasiki gosakorire gose ngasiki agenderete gokora. Rituko ria rero twabe ntoragwea ng'a emotion natepo on parliament ase county assembly eyu eusikaine namang'ana ya okurusia omosike Nyaribo ekerogo. Buna into abantu ba Esise ward ntogokiri na egento kiakorire ase eng'encho chigasi na echinyinge chikwamete agwanete gokora echi atarakora. Bono buna ntebe echipara chiaito mbobechire echipasari narwa lakini chipasari echi echibwate toratebe ng'a chibwate upagusi ase akorwa niga akorwa chipasari chire igoro aria ase atakire chikura buya niga akorwa chipasari chinse. Bono buna eyemo nateba chibing'ombe narwete chiribu 283 lakini aria kawa ase atakire chikura akaru just 62,000 eyo ekorekana ng'o obwengereri mbororo eyo etari buya ekero gwakire chikura kaba omonto okorenda abantu bonsi ekero ndwete igabo abantu baminto egento totaete na ekemo ntomenye ebina emerioka ase eng'encho currently narenge na ekina ekio barenge kobuna eking'a giechikura echi chiaera taragekora naende osoire ekina kende giokoimbichi egavana Naki totaete komanya. bono totaete komanya ng'aki igo bono eward yete togoteberera ebina bioka mpaka riri togoteberera ebina bioka motarenge gwancha onye osinyirwe egasi ntogosoa ekerogo Nawaigo. ase eng'encho ekero omonto asinyirwe egasi niga agosarenda bono na gochia omonto takire bono okoba impeached Mangera omanyene bono natana gosari chinse ase eng'encho bono intwe abananchi nkomorikori tore erinde tomorusie office atararusi egavana ritang'ani agokwanera isiko aba MCA twabegete ng'aki batoretera amagenderero naende barigereria ng'a nki egavana egokora lakini ase aya bachagete bono iga aya na amang'ana ya oborimo bagokora bairu chibesa korusi kona bari bande baboretie ebirogo egere bachikoimbichi oyo Eke naene. norigereri buna bagere tuchikura gocha Mangera agatebererete ebina tanya gokora kende gionsi ochire Nyamira ng'a noria ochikoimbichi ere nkorigitore chisiginecha nere tomorusio inubu naba MCA mobwente komwa maskani ase eng'encho yake egavana neriburirie ino ekero mogochaka gotagora riburi embura kegenderete gotu after 5 years naende kwanza ando maiti gose Mangera nokore 5 years ase eng'encho ekina kiaongere koti oyo okominyokia egavana atotene Amos Nyaribo oyo okominyoki oyo ntomwanjete naende rero neba buna keri gekoba naende togotebiga nonye korwa ase polling station chionsi pi korwa Esise Amos Nyaribo nero otang'anete naende ekero atang'anete nchira teiyo moraenda aba MCA mogoru gose mwachiete mokagoru korwa ase mwagoretu koru motagete konyuganyuga egavana ntunda togokaniga buna omo MCA buna ntu buna abafuasi gose buna abananchi kwa jumla ba Nyamira county ntogwancha amang'ana ayo mwachakire elected legitimately. We do not need rocket science to term this move a political machination. Our area MCA should see what he is doing and come to the Esise and do what we elected him to do. Thank you.